Halo, assalamualaikum. Berjumpa lagi sama saya, Jaya Arjin. Hari ini saya akan meracun teman-teman. Ini mesin racun. Mari sini. Ini mesin setil. Ini untuk tempat isi air. Isi dia berapa liter? 15. 15 liter. Ini tempat minyak. Tempat isi minyak. Ini cok. Ini alid. Sini. Sini untuk buka tutup air, teman-teman. Ini sudah hilang, diganti botol ini. Botol aqua. Dia kayak gini. Ini jatuh, tak tahu jatuh di mana. Tukar ini nah. Ini on off. Ini on, ini off. Ini setelan air 1 sampai 4. Oke, teman-teman, kita isi air dulu. Kosong lum visilum. Kita isi air. Ini takaran racun. Alamat hidup bahasa Rusi. Racun kalau dia rumput semak 2 ini, kalau racun itu tipis 1 cukup, teman-teman. Ini kita isi 1,5. 1,5 saja. Kita tambah air. Oke, udah tutup. Goncang-goncang biar rata racunnya. Kita pasang tutup muka dulu, pasang ninja. Agak silau kan. Sekarang kita start mesinnya. Daun semua habis gugur kena kemarau. Tapi sekarang udah 2 kali hujan. Ini hari nggak dapat potong. Lihat, semua cawan penuh air. Itu bukan susu, semua air itu. Air semua habis. Ini kawasan bukit menurun.
cara cepat membersihkan sampah. Oke teman-teman, sampai di sini dulu. Lain kali kita berjumpa lagi. Sangat panas. Oke, assalamualaikum. Bye bye.